DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP. Tamang oras, alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagkaud to mga tugang, hindi na po ang kataripunan na kan mga darakulang barata ngunya na pagkaud to. Aldaw ni Lunes sa Agosto 10, 2026. Kami po ang sendong magiging tagapagbarata. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mostaza. Sa headlines kan mga darakulang barata sa lado lokal, 7.4% ang inflation rate sa Bicol Region na irehistro kan PSA Bicol kan Hulyo 2026. Albay Governor Noel Rosal nakikipagkoordinar kay DPWH Secretary Vince Dizon may koneksyon sa pagpapadagos kan mga patrabaho sa Bakakay asin Rapu-Rapu Albay. Klase sa gabos na level sa Ginubatan Albay, mapautob ni na early dismissal para sa selebrasyon kan Longganisa Festival ngunya na Aldawa. Bakakay Mayor Nuki Bombales nagpapod nin emergency meeting sa aga may koneksyon sa pagpakusog kan seguridad kan mga estudyante sa eskwelahan. Headlines kan mga barata sa lado nasyonal, daing overnight solution sa mahiwasan na pagbaha, darakan habagat. Pilipinas day isusuko ang Baho de Masinloc sigun sa DND. Duwang propesong lay ni Senador Francis Pangilinan para sa agrikultura asin pagsira kaibahan sa LEDAC. Lacson ibinulgar ang budget insertions kan magtugang na Cayetano. Sa ibang nasyon, Pope Leo nangapuda na punduhunaan pag-atake sa sibilyan sa Ukraine asin Russia. Sa lado kan Karawato Sports, last Pilipinas women silver medalist sa CV Cup matapos ang thrilling win kontra Indonesia. Yan po ang mga headlines kan mga darakulang barata sa lado lokal, detalyes kan mga barata sa lado nasyonal o sa lado lokal. Ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Nagpagulbol ang inflation rate sa Bicol Region sa 7.4% kan Hulyo 2026, mas hababa kumpara sa 7.6% na nairehiso kan Hunyo ngunya na taon, alagad mas salangkaw paman giraray sa 1.7% ang inflation kan Hulyo 2025. Sigun kay Philippine Statistics Authority Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz, kaibahan sa mga pangyayari na nag-ambag sa paglangkaw kan inflation sa reyon, ang presyo kan mga bagas, restaurants, cafe, and parehong kaparehong mga establishmento, rentals, kuryente asin petrolyo. Ang datos ang pigiras kan opisyala sa ginibong inflation report sa Bicol Region, kasabay kan press conference kunya na Aldaw kung sa ipinag-anunsyo man na ang iba pang detalles asin daylan kan hiro kan presyo kan mga pangyanat na barakalon asin serbisyo sa rehiyon Bicol. Hatod sa Indokan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Padagos ang paghagad nin koordinasyon ni Albay Governor Noel Rosal kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon may koneksyon sa pagpapadagos kan mga proyekto sa Cagaray Island sa Bakakay asin Batan Island sa Rapu-Rapu Albay. Sa entrevista kan DZGB News, sinabi ni Rosal na kaipuhanan sa sarong lugar ang flood control. Alagad nagkakaproblema ini kung pigo pa kiaraman asin nagiging substandard o bako maray ang patrabaho. Dagdag pa kan gobernador na inato
tutugutan ang duwang proyekto dahilan ka nakaambang peligro nin pagrasay nin daga asin mud flow. Dahilan kay ni pigterminar mo na ang patrabaho bako sa nasa rehiyon Bicol kundi sa iba pang parte ka nasyon. Nagapudan man ang opisyal sa publiko na kung may mahiling na irregularidad, ipabot ini sa mga autoridad dahilan ta kaipuhanan ang mga ining matapos asin diin na maghalat na may magbuwis pa nin buhay bago ini mareparo. Ipigtaong direktiba ni ginubatan Mayor Anjem Anonghoko ang early dismissal kan klase sa gabos sa level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan o sa alas 3 nin pagkahapon ngunya na aldaw bilang suporta sa selebrasyon kan ginubatan Longganisa Festival. Sa ipinaluwas na abiso kan alkalde maawot kan early dismissal na matawalan oportunidad ang mga estudyante para tukdo mga faculty members asin school personnel na magpartisipar sa community budal fight nagigibon alas 4 nin pagkahapon sa Hampang kan municipal building sa sa Hampang kan Our Lady of Assumption Church. Para kaini ang mga estudyante man na opisyal na partisipante sa kulinarya, longganisa making and cooking contest ang pighagad man kan opisyal na may excuse sa indang klase asin iba pang academic activities. Makundo sila sa aga, Agosto 11, nin emergency meeting ang lokal na gobyerno kan Bakakay Albay kay banan mga school heads asin school administrators kan pampubliko asin pribadong eskwelahan pati na ang mga opisina asin ahensyang sakop kan seguridad asin proteksyon kan mga kahobenesan. Sa ipinaluwas na anunsyo ni Bakakay Mayor Nuki Bombales, maawot kan pagtripo na mahiling ang eksistidong safety measures sa mga eskwelahan, maaraman ang mga dapat at napapakusugo ng mga konkretong lakdang tangani mas maging ligtas ang mga estudyante sa laog asin luwas kan eskwelahan. Ana sabing diskusyon ang nag-ugat matapos ang insidenteng kinaimbeltuhan nin mga estudyante kan sarong eskwelahan sa Banwaan. Mientras tanto, ibig paubaya mo una kan alkalde sa mga autoridad ang investigasyon tangani maaraman ang tunay na nangyari asin magibo ang mga magkakanigong aksyon. Biging ganyarman kan alkalde ang mga eskwelahan, magurang, barangay officials, kapulisan, responders asin birog na komunidad na magtabangan para sa kaligtasan kan mga kahobenesan. Nakatutok na taon ang Karagumoy Festival 2026 sa pagbusol nin pagkasararo, inclusivity asin magpapakusog nin komunidad sa Bakakay Albay katakod kan temang Weaving Heritage, Embracing Diversity, Inspiring Inclusivity, and Empowering Communities. Iniyan ipighiras ni Bakakay Mayor Nuki Bombales kasabay kan sa iyang mensahe apisar kan mas sa pinahalipot na selebrasyon nguna na taon, mas pinararom ang mga mensahe kan selebrasyon kan kada Bakakayano sa inman nahali o pagkakaiba ang mga lugar, boses asin importansya sa komunidad. Dagdag pa ni Bombales na maawot kan selebrasyon na daisa na maiselebrar ang kultura asin tradisyon kan Banwaan kundi mapakusog ang diwa kan pagtatarabangan asin pagkasararo pang urual daw. Ang Karagumoy Festival madura sa gud sa Opoon Agosto 25 sa gud 30 ngunya na taon kung sa inkaibangan sa mga aktibidades ang Grand Zumba Competition, Miss Teen Karagumoy, Unity Transport Relay Challenge asin iba pa. Formal nang nag-arangkada ngunya na aldaw Agosto 10 ang Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA sa bilog na nasyon kay Banan Rayon Bicol bilang parte kan kampanya kan Department of Health tanganing mapakusog ang proteksyon kan mga kaakian laban sa tigdas asin rubella. Preparado man ang mga health workers, partners asin volunteers tanganing maihatod ang libreng dagdag na bakuna sa mga kwalipikadong aki edad 6 sa 59 bulan tanganing maibitaran kan mga inian malalang komplikasyon dara ka nasabing mga helang. Piging ganyar man ang mga magurang asin guardian na makipagkoordinar sa sendang health center o barangay health worker tangani maaraman ang lugar asin oras kan bakunahan. Nakaresibir na rekognasyon halos sa PNP Bicol ang kapulisan asin non-uniform personnel na nagpailing ng serbisyo asin dedikasyon sa ginibong flag raising ceremony kasubagong aga sa Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, ibigtaw ang medalya ng kagalingan kina Police Captain Diary Maribuhok
Asin Police Staff Sergeant Alex Alcovendas kan San Fernando PNP kan Masbate dahil sa naging ambag sa ginibong Manhunt Charlie Operation kan Agosto 4 na nagresulta sa pagkakaarestar kan rank number 1 Regional Most Wanted Person kan PNP Bicol na nahampang sa kasong murder asin attempted murder. Mientras naresibi man ang medalya ng kasanayan ni non-uniform personnel Raymond Del Rosario dahil sa iyang ambag sa matanos na bulos kan tactical communication asin pag-report kan police operational data. Apera kay nina karesibi man ng Certificate of Appreciation si Pulangi Mayor Giselle Richard Salceda bilang pagmidbid sa iyang suporta sa pagbugtak nin Motorist Assistance Center sa Barangay Agus Pulangi sa aram kan programang Kasurog Narito Kami na parte kan mga lakdang kan PNP tanganing mapakusog ang public safety asin peace and order sa Bicol Region. Naresibi na kan mga bakwi tali Tabaco City asin malilipot na nakauli na sa sendang mga residensya matapos ibaba sa alert level 2 ang Bulkan Bayong o Mayon ang mga bunay asin gulayon na hali sa Albay Provincial Agriculture Office o APAW. Sigun kay APAW Provincial Agriculturist Daryl Ben Consejo, kay basa sa indang pinagdistribute ang sarong tray o 30 pedaso nin bunay, repolyo, karabasa asin iba pa na piglalauman na madoranin 15 dias asin makakatabang sa pagsustenir sa pagkabuhay kan mga dating bakwit mantang paluway-luway na nagbabalik sa saindang dating buhay. Mientras tanto nakatalaan man na i-distribute kan opisina ang parehong asistensya sa mga benepisyaryo kan Kamalig, Ginubatan, Ligao City asin sa segundo distrito ngunya na Aldao, Agosto 10. Asin yan po ang mga detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Masunod man po ang mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin iba pa makalis ang pagirumdom. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Boodle Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program as in Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval as in Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB. Bareta alas 12. Detalles kan mga bareta sa Lado Nasyonal. Daing marika sa solusyon sa grabing pagbaha na namamatean sa nagkapirang parte kan Luzon dahil sa padagos na pag-uran darakan habagat. Iniyan sinabi ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon kasunod kan mahiwasan na pagbaha sa nagkapirang lugar sa Metro Manila as in iba pang parte kan Luzon. Sigon kay Dizon, day tulos masosolusyonan ang problema sa loob din sarong taon. Kay puwan nin pang mamahaluyan na solusyon asin matanos ng implementasyon kan mga proyekto sa bilog na nasyon. Padagos ang investigasyon kan Office of the Ombudsman sa mga questionabling flood control projects. Sinabi kan sekretaryo na mantang pigahalat ang resulta kan investigasyon, nakasentro ang DPWH sa pag-irahay kan mga raot day natatapos asin inabandonar na proyekto na dapat kuta na nakakatabang na sa pagkontrol nin baha. Di kami pasisiil. Makusog na ibinasura kan Department of National Defense o DND ang pangapudan kan China na punduhon kan Pilipinas ang mga lakdang kaini may koneksyon sa Baho de Masinloc. Sigun kay Defense Secretary Gilberto Teodoro na parte kan teritoryo kan Pilipinas ang Baho de Masinloc asin susog sa international law. Partikular sa UNCLOS asin sa 2016 Arbitral Award ang mga lakdang kanasyon. Sinabi man kan DND na ang pagsumitir nin updated na nautical chart kan Pilipinas sa United Nations na mamamot na malinaw na maipahiling ang sakop kan maritime zones kan nasyon. Ipinag-insistir kan DND na padagos na ipaglalaban kan Pilipinas ang diretso asin soberanya kaini sa Baho de Masinloc asin daing mapadara sa mga pahayag asin hero kan China. Kaibahan na sa mga priority measures kan Administrasyong Marcos ang duwang propestong lay ni Senadora Francis Kiko Pangilinan na nagmamawot na pakusugon ang suporta sa mga paraoma asin para sira. Kaibahan digdi ang Senate Bill number 1991 o ang Agricultural and Fisheries Extension Services Act asin Senate Bill 1990 o ang Agricultural Cooperatives Act na parehong isinabay sa mga priority bills sa pinag-unambitan kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Sigun kay Pangilinan, importanteng maipasartulos ang duwang propesto para magkaigwaan mga paraoma asin para sira, nin mas matibay na institutional support, access sa teknolohiya asin bagong kaaraman, asin mas matanos sa sistema kan kooperatiba. Sararam kan SB 911 1991, mabilog nin mas makusog na coordinated na National Extension System para makapagtaon ng technical assistance, research-based technologies, climate-smart farming practices, asin padagos na capacity building sa mga paraoma asin para sira. Miyata sa kamawota naman kan SB 1990 na sagraray na imukna ang Bureau of Agriculture Cooperative asin pakusugon ang kakayahan kan mga agricultural cooperative na makapagkoordinisar
organisar asin makipagkompetensya sa merkado. Sa pagkikaini target na mapapakarahay ang access sa kan mga paraoma asin parasira sa financing, markets, equipment asin mga oportunidad para sa value adding kan sa indang mga produkto. Ibinulgar ni Senator Ping Lacson ang pigsasabing 4.7 bilyones pesos na budget insertion ni Senator Pia Cayetano sa 2025 General Appropriations Act, mantang 6.7 bilyones pesos man ang kay Senator Alan Peter Cayetano. Sinabi ni Lacson na day paninda na tutumbok kung guraano sa 4.7 bilyones pesos na budget insertion ni Senator Pia Cayetano ang naipautob. Sinabi ni Lacson na kay Alan, out of the size o 6.7 billion pesos, garong mga nasa 75 milyones pesos na anday na implementar. Gabos implemented sa kauna kadaklan sa Tagig. Siring man piglinaw ni Lacson na kaipuhan pa ni masararong na pag-uugid para maaraman an kung may koneksyon si Senator Pia sa mga questionableng flood control projects. Mientras na ibinulgar man ni Lacson ang pigsasabing illegal reclamation projects sa parte kan Tagig kan Laguna Lake na pigkokonektar kay Senator Alan. Ang mga proyekto pigpresentar bilang slow protection as in mitigation projects para sa flood control. Pero sigun kay Lacson, nagluwas na bako flood control at ang tunay na kamautan kan mga proyekto, kundi reclamation kung saan pigtatambakan nin filling materials ang parte kan danaw. Base sa Philippine Reclamation Authority o PRA, wala nin permit ang mga reclamation project na pinag-unambitan ni Lacson. Sinabi man kan senador na uminabot na sa 32 ang numero kan mga pigsasabing questionableng flood control o flood management projects sa Tagig. Sa ngunyan, wala pang pahayag ang magtugang na Cayetano may kinaaraman sa mga ibinulgara ni Lacson. Handa na gamiton kan House Prosecution Panel ang liquidation report na pigsumitir kan mga abogado ni Vice President Sara Duterte para maparekas ang proceeding sa Senate Impeachment Court. Sinabi ni House Prosecution Counsel as in legal spokesperson, Attorney Benjamin Tulos Jr. na para makaidali o mahali ang pagdududa kan kampo ni Duterte sa authenticity kan mga record na inihahampang o hihahampang kan proseksyon sa pagdangog handa ang prosekusyon na ang record na sana kan depensa ang gamiton. Gusto kan prosekusyon na ipresentar ang liquidation report na pigsumitir kan Office of the Vice President o OVP sa Commission on Audit para sa liquidation kan confidential fund. Ang pagkakasundo kan prosekusyon as in depensa sa authenticity kan mga dokumento iyon pagpapahali sa pangaipu o pagpapahidali sa pangaipuan na pauruotong patunayan na totoo ang mga dokumento bago to karon kanat sarong testigo ang laog kaini. Siniguro kan Department of Agriculture na magpapadagos ang programa kan gobyerno sa pagpabakal nin 20 pesos kada kilo nin bagas sagkod matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 2028. Sigun sa DA, committed ang ahensya na ipagpadagos ang programa para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Sa iyang State of the Nation address, sinabi kan Presidente na sobra 12 milyones na Pilipino na ang nakinabang sa programang Benteng Bigas meron na nakatagama para sa mga vulnerable sectors. Ang baratong bagas hali sa stock ka National Food Authority o NFA na nagbabakal nin paroy hali mismo sa mga lokal na paraoma. Pigusuportaran man kan gobyerno ang programa sa pagikan Food Terminal Inc. o FTI. Sigun sa DA, igwangon niya nin sobra 500,000 na metriko tonelada na stock nin bagas ang NFA na supisyente para masimbagan ang pangangaipo kan programa. Hali sa presenteng 807 na kadiwa site sa bilog na nasyon, target kan DA na madugangan ini sa pag-ultanan kan 1,500 sa 2,000 na size o sites sa mga masunod na bulan. Mantang sinabi man kan DA na diit-tiit nang nagbababa ang presyo ng bagas sa merkado. Ang premium rice nagkakawat na ang presyo sa 4 o 47 pesos sagod 48 kada kilo, mantang ang regular milled rice iyoan na sa 35 pesos sagod 45 o 5 pesos kada kilo. Sigun sa DA, supisyente ang presenting supply nin bagas mapalokal as in imported man ini para masimbagan ang pangangaipo kan kada Pilipino sagud sa masunod na anihan. Bako man plano kan gobyerno na ipagbawal ang rice imports lalo na naghahanda ang nasyon sa posibleng epekto kan El Nino sa supply nin pagkaon sa mga masunod na bulan. Barata sa ibang nasyon, nangapulan si Pope Leo XVI.
Kana Domingo na punduhon na ang gyera sa Ukraine asin irespeto ang international humanitarian law matapos na nagdadakol ang mga sibilyan na nagadan asin nalulugadan sa ambos lados. Sa iyang mensahe bago ang Angelus prayer, sinabi kan Santo Papa na punduhon na ang pag-atake laban sa mga inosenteng tao kaibahan na ang mga aki. Base sa datos ng United Nations, sobra sa 16,000 na sibilyan ang mga nagadan sa maabot na 4 asin kabangang taon na gyera sa pagultanan kang Ukraine asin Russia nakadaklan sa mga nagadan iyo ang mga Ukrainian. Sinabi man kan UN Human Rights Office na nag-itaas ang sa sobra 1/3 ang numero kan mga nalugadan asin nagadan na sibilyan sa Ukraine kan primerong kabangang taon. Na mientras nagkukundukta man ang Ukrainian mga serye ng drone attack sa Russia. Sigun sa sarong opisyal kan UN, igwaman ng mga sibilyan na nadamay sa Russia. Sa pinakauring insidente na nanyaran ang Odessa seaport sa sarong overnight Russian attack sigon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. 8 katawo ang mga nalugadan sa syudad mantang sa Russia, 5 katawo naman ang nagadan sa sarong overnight Ukrainian drone attack sa syudad kan Belgorod sigon sa National Crisis Center. Sa lado kan Karawato Sports, natukdol kan Alas Pilipinas Women ang kainot-inoting silver medal kanasyon sa CV Cup matapos pamarangkalonan Indonesia 25-13, 23-25, 25-19, 33-31 kasuudma sa Thailand. Matapos ang matinding laban na winabot sa marathon 4th set, nakaligtas ang Alas Pilipinas sa 8 set points kan Indonesia bago dagos na selyuhan ang panggana. Nagpatas pa ang duwang team sa 31 all bago uminarangkada ang Pilipinas. Nanggana ang crucial block ni na Fifi Sharma asin Gia de Guzman para pagulan ng Indonesia bago dagos na masala ang kalaban sa drop shot asin maitaw sa Pilipinas ang makasaysayan na panggana. Dahilan kay ninalampasan na kan Alas Pilipinas ang anom kaining bronze medal finishes poon kani establisher ang torneo kan 2019 na kaito inapod na ASEAN Grand Prix bago naging CV League asin giniwong CV Cup sa paglihis kan panahon. Sarong startup company sa United Kingdom ang nagpamidbid nin bagong paagikan pagbugtak nin permanente nga tattoo sa pagsasabing haros ding namamatayan asin day na kaipuhan nin tradisyonal na tattoo machine. Ang London-based company na Cheaper X ang nagagamit nin pigaapod kaining microdot o microdot patch na may saradit na karayom o dagom. Imbis na para uro-otro ang tusok araw ka nakasanayan na pagtato, ang mga microscopic needle ang natatagos na sa ibabaw kan kulit tanganing ilaog ang tinta. Sigun sa kumpanya na diskubre ini kan CEO na si Ferdinand Colle sa iyang patak o sa iyang takot sa dugo asin dagom. Mauot niyang makabilog nin mas madaling paagi nin pagpapatato para sa mga personang mauot nin permanentang tinta alagad pinag-iibitaran ang kulog na mamamatayan kan tradisyonal na proseso. Istorya na iiba. Sarong babae sa India ang pigmidbid kan Guinness World Records matapos na masukol sa 8 feet and 10 inches ang laba kan sa iyang buhok. Si Renu Darial, sarong content creator na nagigibon nin mga video manungod sa beauty as in hair care sa YouTube. Ang bagong may kapot kan titulong Longest Hair on a Living Person Female. Taon 2015 kan magpundo sa pagpapatol nin buhok si Darial. Sigun sa iya, nainggan niya siyang pahalabaon nin marhay ang sa iyang buhok dahil sa importansya kaini sa kultura kan India. Dagdag pa niya ang halabang buhok, ang haloy ng pigkonsiderar na simbolo kan kagayunan asin tradisyon sa indang nasyon. Dahil sa bagong sukol na 8 feet and 10 inches, nalampasan ni Darial ang dating record holder na si Alia Nasirova kan Ukraine na ang buhok may laba na 8 feet and 5 inches. Flashback. Ngunyan na aldaw, Agosto 10 kan taon 1519 ka nagbiyahe hali sa Seville, Spain si Ferdinand Magellan kaiban ang 5 barko asin ang nasa 270 personahes bilang parte kan ekspedisyon na sinugo kan Corona kan Espanya na hanapon ang ruta pasisiling sa Spice Island o Moluccas. Sakay kan Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria asin Santiago, binahi kan ekspedisyon ang Atlantic Ocean sagod na makaabot sa kapuluan kan Pilipinas kan Marso 1521. Digdi na midbid si
Magellan sa kasaysayan kan nasyon matapos siyang magadan sa labanan sa Mactan kan Abril 27 kan taon 1521 laban sa mga soldado sa Oman dirigma na pinamamayuhan ni Dato Lapu-Lapu. Alaga day nakabalik si Magellan, ipinadagos kan sa iyang ekspedisyon ang pagbiyahe sa araram ni Juan Sebastian Elcano. Kan Setyembre 6, 1522, kan nakabalik sa Spain ang barkong Victoria na naging sulamenting barko na nakakompleto kan enot na paglibot sa bilog na Kinaban. Asin yan po mga tugan ng kabilugan kan mga Drakulang Bareta na pinagtarabangan sa laog ni na na oras na pigsurat dyan sa samuyang DCGB News Base. Sa pangaran po kan samuyang News Director asin News Manager Sir Marley La Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Samuyang nakaimanan sa lado teknikal si Kuya Jun Napoles Kasubago asin ngunyan si Kuya Nems Flores. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Ian Zal Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay, marahay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga Drakulang Bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.